Afrika tusamile apa kukana ngamalanji wa singa jitunga ja kwendela bwenyi matuku 25 angondo wa 12 chiri muchabinu 220 apa kubuko kweshi kwa patron kapunza Steve mwana wa ngala mulume ne ngalula ne ngombe mwamboyi Hallelujah. Bagwana wabu kwachida bwadwe Kuloba bogo nyangu kanzambe Bagwana wabu kwachida bwado Tate Mamwelele Mwanda bwibwe mutatabe Chinema Steve Mwile Lorme Kange Omar Kwaji wo muchombe journaliste munene Kuloba bogo nyangu ka hallelujah. Bagwana wabu kwachida bwadwe Kuloba bogo nyangu kanzambe Bagwana wabu kwachida bwado Tate Mamwelele Mwanda bwibwe mutatabe Katala Alpha Welela kashubangwela nganye Welela kashubangwela nganye Welela kashubangwele bibi Mwana nyi kwela kwa kashubangwele mu Kula ya kumbalanga tuoza ngashubavanyime Maison Chanda Chajiva Sise Balukinefu Chitanga mangada kapakisa manga shamboy Lenge jai bisani bila yakapunza Kapunza wa mwata mwana wa mwga lenge mwana Steve mwana benda ngala mulume kadade Mwana ngala mulume mbamwela mboba Bamweli bila mbisa bende ngatuye Webu chonda mbisa badade Malu Oscar Kufuwa Texas Mwana ngala chanda ndakasosa nyemba ngala musomba Chanda wabenda kumweji mukantenta Shuka bashi mulela kwa ngombe mwamboye nyunye Kula musambu wange wonto najifwambula nawe Musambu wolutula mbujengu bikumbi wabena yilunga Tatu wabena yilunga beja Kapunza ngusu ya mulundu bumwe Wamuchanda igena kutompa kajansana Myamwana mutegete mumanembu mukule Shuka basa tatu kuchambala wampate Kujima bana maminda na mibise Wakubana kaya bonga bayibansabu nyunye Tatu wakuchebu ifware Kuja kabuluku mubyanzanga yebe Tato kuma kwa maso kaji Kapunza ngela bechirwa ibuwa ya yambuluko Webu muzambo nga wende nembi butambon Nshabane Yo muzambo chiko kangane Muzambo wange wonto natisega sanawo Lenge jabisani imbila yikapunza Lumanyi kusele webu mbayendi wabayai Bayami lembu musombe kanda mwenye Milembo ntumba bilumbu kabena Mwakujiga ntumba chikunda Ita bakapuku wa bilonga Wabalonga chiji mubaya chukobwe Wakubonga dama ibuge na nsoka munda Ya mame Wamuchanda ngaje ngubila mukobo Nyonye Bayena batuambi musombe bamwela tukoba Bayena eme musombe kanda mwenye nkwe Aba mwana kakumbuye tungeta bagumomboye Chigonde chaba kwa katange Ita bakata sa kwa nganji mbumba ntumba Ya mame Kazi mbila mukowe Mawenda mane Baya mariye tungeta bagusamboye Ngana musomba Sana wabena kumweji mugantenta Alaga womwe tungeta bagumwanani Chikunda bako muluma Wagumba jimbi nembulo wagumbana ya bisaka Ya mama katuya kwenda kwetu Mbaba wakuru chachango kwa manyewu Chikuna bya musabuda kutugongu sukwenda nyoy Fonda ngazi kubile mukobu Bayenda ba mana musombu kumwenda ndolo Mwana lupembe tungeta bagu yaye Ita baka puku wa bidonga Webu chilunga chanda baka bita dampa mubiteme Chilwa yimba ya lusambe Maria katuye kwenda kwetu Mwana nganu musombe lo mwabagaye Muluka waka baba wakungandwa chikane kuchilenge Bena mwata mifanu mkukulu kwe Tuyayi nenu vanavanga nenuntware Tudibasha nenga tuse mujanganyi Kakwene muntu mkulungu chibedu Bana mbaka sakujambisa madu Bana mbaka swangutambisa madu Mbwiga libaba ngamba katuka kulonda Bangambo baka fubuka babaka siyemikenshi Mkwangata mikenshi abangambo bana kababaka sumbula mwitu Kumbuka nepata muluko ngabayana yitone mukamundo Mukana mubira madu abungu mumwa Bena jamba iyo Ewa musambu chiko kangane Sanja
sanjimba kapunza teleja muyana lwa bachibo shanja badageto ngeta bago ita ban shanja mwamande fuga jebitelo shanja ga yobuteleje shanja kapunza mwana mujinje gashanya binyi muyana lwa badanye shanja sari veto ngeta bago chilwa yin shanja lulu wa bidela shanja mbombu ya beza mbombu maji shanja lukaje chimbwa ngangu mabena byayi shanja arashele musombe lomo abagayi shanja yebaluki musombe ganda munye kwana munye wa muchanda bula wabadanye nyonyi babende mbombe la kwacha ita banga punza waba mutombwe waba wanga musombe bamwela ndolo mwane tu waba kabinga yamba waba shawale tumeta bago chilwa ilwa bachibuye waba mache musombe bamwimire kangamana kwata moyo kwata muganda juga bachi waba kayombe waba davi musombe bamwimire mwane tu waba mala mulome galala waba mala mulome bamwela mbowa waba mbuto waba ngandela bamboye nyune muyana waba mushange ngabe munyima longo yani mwaji bitegetembiye ngabiyenga waba mvijibero musombe longo abagayi waba ngalula chana chimbwa ngangu mabena byayi waba gangu chilwa yidwa bachiboba waba chiboba chaji basasa ngakalembibwa nyunyu wo muchanda kwa chanda munasanga bolu katambuluga ngayisha bamatai uli chombe bagwembemba bagwele makotamulo bulabula ndumugesi wambale kumana maluka yimuwezi mushimina ngonga yimuwami lunana chilumba chaka yembe fweke mbambaganya lunana gabeya galugunye kajikeli mpundwa yaya mukakala wokuyuka tuyayinenu vanavanga nenonzwani mulonda wabalonda bose moya uwe mulonda musumbu musombe bamwimire marikiseto ngatuya kwenda kwetu musumbwe mulonda nkongu musombe lomwabagayi santi na tele chichimbwa ngangu mabena byayi mwe kwalenu yunu mwele moye banwaya moyo nuwele chigobe imani kwate moyo kwate mugande wo muchanda ngaji ngubile mugobo ngenda besha menu yunu mwele moye banwaya danyele beye yunu mwele moye banwaya moyo nuwele jinanga janyi bushito nuwele bushito blaze wo muchanda ngaji ngubile mugobo kabala tederu yunu mwele moye banwaya Steve Katumba kashene kima ni mwijila mashiyi wonsu atwa kasesa nchanga kumweji mulwa yole mula chibele chitengu nuke Alexi mutongu ni yenu mwele moya uwanye mwelu wele tatu mwile kumba kide kalamba ikire loru memba kwetu bamba nenu gaba kondega taba nyune mukakala wokuyuka kajikeli wo mwanza mwelu wele mulume gabomu waru malemba kumpa langu jidubomu omuchanda ngaji kubila kaponza wabibelu bya minzenze yajomba nisagambali katuwenda ngayende mongendu yenu kaponza butuwenda nembunda mutega mu matata lero chitu wampesha kutuwa chamanyi mwana bantu bakuntangila kwebe nshabane ewe musambu chikokangane ewe musambu chikokangana chinyonye chimba musambu chikokangane yechi chinyonye chikokangane chinyonye chimba musambu chikokangane Ijo Jeremy Stone Engineer Fiston Mukenji mwechi kutuluga uye kubanga nyono bolonga kare nyonye wabaganyele wakare unakajinu kumano nyengazawo lero kayibwa kuya kusela kwa chikele baba ngala woko chonga nenchikela chiwowa bolonga langa jabisani midaye kafunza Steve Teleja kutume na bugola uji muluma mugola wabakase kuluma mumuchi matamba muchi kufuba kana yitaba chwebele chimfunda kakwipate wagenga wakutuma ne mweshi mwabula wabena kajishinde chibula bukasha bwangu jintanu wangu ba shuka mwajo lutebu banacho makawo bandi muntu kapunza mwana mushangu banda yitaba chikambo kambu tubwila bena milondo bena mayiba tubaya kwela shuka muluma ntoka mutege mutubambara changa cha musaji pande kapunza changa kumweji musongo nyonye chilwayi bugaje mujali wende tangila yevanta ngutukaji mevakai onzeri ons yibadi chijiku tarafayai
mimwanda mukulu na chitema chikwimbi jakatolo kakolo mukaji wa musamali yakwimina Yesu maya mabuhabe Yesu kumwambile mende jiyi jigalenu malumondo ya mame jinanga jaji chaka kwambile aza kushila gitari mwabawai mbanye badongi twanze kusemina mbunda wanyu muba wabagishi munanga mwimba kuchimbu domba jikuchaka bamba yoka mpunde tule mondo dibu Kwatapanima lenga mungati mukwate mumutu kwata kumutu kwata kujibeleni tundu wanyi machitula malu chiyaya wa chiyaya dasiganyoko pangati panyinga debuga busaka kambota Steve Kapunza chuya wakuma byabya ubakakongula ni chinkenge wakumutwaya ningandu kasulu mwaneto wokuchambala wampata kunyima vanda mavindala mibishi wakumako maso kati kuchokacheka kulu kumubyansanka yebe Jobas Samuna kulagula mbayendi wa mbelu Emerance Kalombo wa Changula